Bonjour à tous. Mioyo yenu bonso. Tshiluba Express, Tshiluba tshia lukasa. 23e leçon, Dilongesha dia 23. Les mots de tous les jours, Miaku ya matuku onso. Aujourd'hui, lelu. Jeudi, Dinayi, le 21 janvier 2021, mu matuku 21 dia ngondu wa kumpala wa mu tshidimu tshia 2021. Le matin, mu dinda, je me reveille, ndi mbika. Je salue le parent, ndi ngela baledi moyi. Bonjour papa, tatu moyi. Bonjour maman, mamu moyi. Je vais à l'école, ndi nya mu kalasa. S'il te plaît maman, puis-je prendre un fruit? Bu wewa musua mamu, ndi mua kuangata tshimuma anyi? Oui, tu peux prendre. Eyowa, udi mua kuangata. Merci maman, tuasakidila mamu. De rien, wa tshinyi? Au revoir maman. Ndi ngambulula, je repete. Aujourd'hui, lelu, jeudi, mu dinayi, le 21 janvier 2021, mu dia matuku 21 dia ngondu wa kumpala wa tshidimu tshia 2021. Le matin, mu dinda, je me reveille, ndi mbika. Je salue mes parents, ndi ngela baledi moyi. Bonjour papa, tatu moyi. Bonjour maman, mamu moyi. Je vais à l'école, ndi nya mu kalasa. S'il te plaît maman, puis-je prendre un fruit? Bu wewa musua mamu, ndi mua kuangata tshimuma anyi? Oui, tu peux prendre. Eyowa, udi mua kuangata. Merci maman, tuasakidila mamu. De rien, wa tshinyi? Au revoir maman, washala bimpe. Kanupu muoyi bua kudifundisha ku YouTube euh, Tshiluba Express Ndaya Anastasie. N'oubliez pas de vous abonner euh, sur YouTube Tshiluba Express Ndaya Anastasie. Senda wetu, senda wetu, tufula, tufula, kasune tusui, kasune tusui, di dindon, di dindon, senda wetu, senda wetu, tufula, tufula, kasune tusui, kasune tusui, di dindon, di dindon. Nwashalayi bimpa mema wenu mamu ndayi.